10 марта 2013 года. Мы находимся в спортивном зале посёлка Аджером Корткеросского района Республики Коми. Здесь сегодня прошли соревнования по зумы-дош и дзюдо. Что такое дзюдо, практически все знают. Что такое зумыд-дош? Я предлагаю послушать нашего коллегу Александра из Помозина, который возродил этот вид борьбы. Ну, зумыд-дош сійӧ миян 37-ӧд вермасьӧм, кодӧс ми бара заводитім нуӧдны, коркӧ ми кылім историясӧ, мый кутшӧмкӧ кыйсьысь вӧлі кык ви, кодъяс быдмисны, и кор кадыс воис сылӧн кыйсян угодьясӧ сетны аслас пияныслы, найӧ костын новый спорт. И сійӧ спортсӧ сійӧ, кыдзи бать найӧслы предложитіс вермасьӧмӧн, мыйкӧ кӧ разрешитны. То есть мед петасны, вермасясны, коді ёнджык, сылы сетас сійӧ ассьыс кыйсян муяс. Сэсся кык окыд вермасисны, дзоляджыкыс, дерт, лои слабджык, скӧрмыліс, ыджыдджыкыс кӧть сійӧс и вермис, но бӧрынас шуис: босьта угодьясӧ тэ, ми вермасим, а эг вийся, ӧта-мӧдӧс вийны эг кӧсйӧй, вермасим, всё равно ми кык вок, ӧта-мӧднас должность пыдди пуктыны, и сідзи сійӧ мирнӧя мӧдӧдчис. И сы бӧрын тайӧ спорт, любӧй спорт вӧлі решитӧны татшӧм вермасьӧмӧн. А мыйла зумыд-дош? Зумыд-ошыс сійӧ, рочӧн кӧ шуны, сійӧ крепыд ош, да, ён ош. Коми йӧзлӧн ошыс векыс вӧлі медся пыдди пуктана зверӧн. И сылӧн, шуам, пӧвадкаясыс, став мыйкӧсӧ коми йӧз вӧлі зэв, ну, пыдди пуктӧны и старайтчӧны мыйӧнкӧ сылы подражайтны. Вот сійӧн ми, шуам, если кӧ дзюдолӧн, шуам, аслас перевод, шуам, кывйыслӧн, да, гибкий путь, то зумыд-дош сійӧ ми петкӧдлам, сійӧ ми почитайтам сійӧ традициясӧ, кодӧс миян важ йӧз лэптылісны, да, и в то же время кыв вылас сійӧ зэв гора, зэв, кыдз шуны, ас дорас уна внимание притягивайтӧ, сійӧн ми сідзи сійӧ шуам. Мыйӧн тайӧ вермӧмыс заключайтчӧ? Значит, сійӧн, мый ми петам ковёр шӧрӧ, петкӧдлам, кыдзи ошыс ассьыс ёнлунсӧ петкӧдлӧ, первой чашисьӧ пуӧ, и мыйӧн сійӧ, мыйӧнджык чашис сійӧ, быттьӧ сійӧн ёнджык, повзьӧдӧ ассьыс мыйкӧсӧ, и в то же время петкӧдлам, мый миян киыс куш, ми готовӧсь честно вермасьны. Вермасигас правилӧ сэтшӧм, мый ми долженӧсь или вӧтлыны, шуам, то есть петкӧдны ковёр вылысь, кыдзи ош аслас территорияысь вӧтлӧ, да, или же уськӧдны мушкы вылас, и сійӧн бара жӧ петкӧдлыны, мый ті ёнджыкӧсь. Так, для русскоязычных как это будет? Ну, если сказать, что медведь является сакральным животным коми, ну, народа коми-зырян, и правила этой древней борьбы разработаны и внедрены Александром, и проведено несколько турниров. Ну, сколько турниров проведено, могу сказать председатель Федерации дзюдо Сыктывкарского района Руслан Кошев. Щербаков Руслан. Руслан, будьте добры, сколько проведено турниров уже по данному виду спорта? Турниры проводятся с 2010 года. Проведено порядка двух турниров в Прилузском районе, в селе Объячево. В Сыктывдинском районе проведено два турнира. На Помозинской земле они проводятся ежегодно. Ну, порядка получается 10, ну, Объячево, да, я уже сказал, порядка 10 турниров в течение 2010 года проведены. И около 1000 участников разных государств. 2013 год объявлен годом спорта в Республике Коми. Какие бы вы пожелания могли бы высказать? Ну, пожелание такое основное, чтобы на этот вид спорта обратили внимание со стороны Министерства культуры Республики Коми, со стороны Агентства по физической культуре Республики Коми. Ну, в общем-то, вот такие пожелания. Воплощаем девиз «Спорт без наркотиков». Спасибо.